Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawabihi salafuna salih wa ala ma nawabihi syekhuna al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-Azizil Alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa daharat dahirin radiyallahu anna wa ankum wa andil muslimin wa qala radiyallahu an. Arti mengandung hikmat adalah ia Allah memakai sabab untuk menjadikan akibat, walaupun ia Allah tidak berhajat kepada sabab. Amalan yang pertama, hendaklah bagi seorang mukmin yang bertauhid menghargai peraturan Allah Ta'ala dengan memakai sabab, karena Allah berbuat dengan hikmat dan memakai sabab. Menghargainya itu semata-mata karena disuruh. Kita alhamdulillah telah mengerti bahwasanya Allah Subhanahu wa ta'ala maulah sesuatu atau mengerjakan sesuatu memakai sabab. Sabab yang menimbulkan akibat. Kita memakai sabab semata-mata karena disuruh oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan keyakinan mantap di dalam hati, walaupun sabab itu kada memberi bakas, cuman kita disuruh untuk memakai sabab. Bahkan setelah memakai dengan sabab itu tadi, kita boleh mengatakan sabab itu nang maulah, sabab itu nang menjadiakan, tetapi bahasa majazi, bahasa pinjaman. Hakikatnya tetap yang maulah sesuatu dan menjadiakan sesuatu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka untung orang yang mengerti tentang cerita ini, beruntung orang yang paham tentang cerita sabab. Nah, di sini ulun mencoba sedikit demi sedikit membuka tabir atau memunculkan dalam cerita sabab ini ada cerita kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam cerita sabab ini ada kehebatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena sabab itu
yang menjadi pemimpin dan penghulunya adalah Rasulullah. Yang menjadi asal pungkala segala sebab adalah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidus sabab huwa Sayyiduna Muhammad. Jadi kalau kita membicarakan tentang sebab, maka di situ kita harus paham bahwa di dalamnya mengandung kehebatan, kemuliaan, keagungan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita memuji Nabi itu kada maalang-alang karena paham. Kita bersolawat dasar bujur dari lubuk hati kepada Nabi Muhammad. Karena kalau umpatan kikira banyak saja. Umpatan memuji. Tapi nya kada tahu lawan nang dipuji, ya kah? Nah, maka dari karena itu kita harus mengenal siapa itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Siapa itu kekasih Allah Subhanahu wa taala. Banyak kali orang nang berselawat, ya kah? Banyak orang yang memuji, tapi inya mungkin belum mengerti, bahkan belum tumbuh cinta kepada orang yang dipuji. Jadi harapan ulun bagamat menerangkan, mudahan ada di hati kita tertanam pinandu dan cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi bagamat tolong fokus memikirkan dan memahami. ngaran gen belajaran. Jadi bagamatannya kita memaham. Kita sudah belajar semalam, fokuslah. Semalam kita sudah belajar bahwa kita berisi Tuhan. Tuhan kita bernama Allah, satu. Dua, Tuhan yang kita kenal itu sidin aja yang kawa memberi bakas. Sidin aja yang kawa beulah-ulah. Lain pada sidin kada kawa beulah-ulah. Lain pada sidin kada kawa memberi bakas. Dua. Nang ketiga, Allah Ta'ala bila beulah sesuatu, sidin kada perlu lawan apa-apa. Bila sidin hendak beulah, sidin kada perlu apa-apa. Ya kah? Nah, cuman sekarang yang harus kita pahami, nang 3 buting ini kita sudah pinandu lawan Tuhan, mantap kita lawan Tuhan. Nang nomor 4, Allah mempraktekkan dan Allah menghendaki bahwa yang jadi sabab terjadinya sesuatu dan kejadian sesuatu itu adalah sababnya nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Allah Tuhan kita. Cidin bilanya bauulah kada perlu siapa-siapa dan kada perlu apa-apa. Cuman kenyataan dan prakteknya Allah memilih dan menghendaki nang jadi sababnya terjadi sesuatu tuh kekasihnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidin nang hendak. Apakah Tuhan perlu lawan Nabi Muhammad untuk maulah sesuatu? Kada, kita kenal Tuhan kita. Apakah Tuhan bilanya kada pakai nur Nabi Muhammad kada kawa beulah-ulah? Kada kaya itu Tuhan kita. Tuhan kita kada tergantung lawan apa. Terus kenapa jadi sidin maulah sesuatu sababnya nur Nabi Muhammad? Karena sidin hendak. Nah, sidin hendak nih ngarannya memilih Tuhan. Tuhan memilih Nabi Muhammad nang menjadi sabab. Nah, inilah digelar Nabi kita dengan Al-Mustafa, Al-Mujtaba, Al-Mukhtar.
Tuhan memilih Nabi Muhammad, kita bicara dipilih. Berarti kalau Sidin dipilih, berarti Sidin ini orang nang dimuliakan Tuhan. Kedudukan Nabi ini dulu. Tahu dulu kita sudah betapa beruntungnya Nabi Muhammad dipilih oleh Allah untuk menjadi segala sebab terjadinya segala sesuatu. Ulun turunkan Allah Tuhan kita. Tuhan hendak maampihakan kasilahu kawa, dan kada perlu siapa-siapa. Sidin kada perlu lawan tukang urut untuk meulahkan ampih kasilahu. Tetapi prakteknya Allah Ta'ala meulahkan nang dipraktekkan, dipilih Tuhan tukang urut untuk menyembuhkan kasih lahu. Ya kah? Begamatlah. Tuhan mengirim dan memilih nang kawa maulah ampih kasih lahu, tukang urut ya Tuhan orangnya. Ya kala Tuhan memilih. Nah, Tuhan perlu lawan tukang urut kah maampihkan kasih lahu? Kada. Tuhan bila kada ada tukang urut kada kawa kah maampihkan kasih lahu? Kada kaya itu kita berisi Tuhan. Biar kada ada tukang urut nih kawa Tuhan maampihkan kasih lahu. Tapi Tuhan memilih, ini perkaranya Tuhan memilih dang diulah ya kalau lah sewanang utuh jasidin nang bisa meurut kasih lahu. Berarti si tukang urut ini adalah orang nang dipilih oleh Allah untuk menceritakan Allah kawa maampihakan kasih lahu. Nah itu jadi mendatangi sabab. Jadi kawa kita nih akal nang kita bebungulan nih kawa memaham Tuhan. Akal kita nih kawa memaham tentang cerita Tuhan. Kalau nyalabih pada itu kada sanggup otak kita. Jadi diulahkan Tuhan cara nang kaya itu supaya kita nih paham lawan sidin. Itu bijaknya Tuhan. Pian jadi kuitan, anak hanya bisa berjalan, pian bawai belanja bukah, kira nang bungol anak kakuitan enggak? Kuitan nang bungol. Apalagi anak hanya bisa betiharap beting kaong, dibawainya dibayarnya supaya bukah. Ada bijak kuitan ninta. Nah kita beisi Tuhan bijaknya sidin. Ya kah? Diulah sidin tukang urut bahwa ini orang nang dipilih Tuhan, mengesahkan Tuhan kawa maampihakan kasih lahu. Ya kah? Nah ini tukang urut ini hanya satu bagian daripada kehebatannya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau Rasulullah semuanya, dokternya Rasulullah, tukang urutnya Rasulullah, ya kah? Nah, nang bisa meulahkan datangnya rezeki Rasulullah, nang menganyangakan Rasulullah. Jadi tukang urut nih hanya satu bagian daripada kehebatan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah ya kala, jadi tukang urut ini khalifah ngarannya, khalifah Rasulullah pintangan bisa bau urut. Nah ya kala, nah disinilah betapa beruntungnya Rasulullah yang dipilih oleh Allah untuk menceritakan cerita Allah sekomplitnya. Tuhan maulah langit sababnya Nabi Muhammad, Tuhan maulah bumi sababnya Nabi Muhammad, Tuhan maulah isi seluruh alam semesta itu sababnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan dari awal kejadian sampai hari ini Tuhan memakai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nah kada kau diapa-apai orang pilihan. Nah ini nang harus kita ketahui betapa mulianya kedudukan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nang saban bulan Maulid tuh kita puji, nang saban hari tuh kita disuruh memuji. Kada bulan Maulid aja, kada bulan Maulid aja, bulan apa puji Nabi Muhammad. Bahkan kalau perlu setiap waktu kita memuji dan mengagungkan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Walau anna amilna kulla hinin li ahmada maulidan qad kana wajib. Lalu apa amalan kita? Prakteknya kayak apa? Pakai sabab, datangi sabab. Mendatangi tukang urut sama mendatangi Rasulullah. Artinya khalifah Rasulullah. Kemudian datang sesuatu ke dalam hidup kita, pandanglah
bahwa ini semua kebaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang nasi ke wadah kita kawa makan, Rasulullah beri makan nih. Datang duit ke kehidupan kita, Rasulullah beri duit, ya kah? Tapi kita sudah belajar semalam, ya kalau bahwa Tuhan kita tetap Tuhan, cuman Tuhan memilih. Nini ya Tuhan nang mengisahkan ndak. Nina orangnya nang inya ini aku pilih untuk maatur alam semesta. Ya kah? Makanya ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, artinya betuhan Allah sudah. Sallu alaihi wasallimu taslima. Datangi kekasihku, muliakan kekasihku, agungkan kekasihku, karena di situ ikam temukan aku. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu amalannya tadi kita selalu memandang bahwa yang baik lawan kita adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang duit makasih ya Rasulullah. Datang nasi makasih ya Rasulullah. Nah, memandangnya kita tuh ya kah? Sama kayak kisah dahulu para malaikat sujud lawan Nabi Adam. Prakteknya, ya kah? Kita disuruh mau muliakan Nabi Muhammad, sama kisahnya nang kayak praktek malaikat sujud lawan Nabi Adam. Logika, kena nih logika nih lah. Ulun Tuhan enak lawan pianja, kada hendak ulun lawan nang lain. Lalu apa jar Tuhan? Tu unda bungulai nang nyuruh sidin. Iblis karena inya kada paham ilmu ini, kada maunya sujud lawan Nabi Adam. Ya lah. Kenapa garang? Inya kada paham. Ulun lawan pian aja Tuhan nah kada paham aja Tuhan. Tuh bila datang nasi lah dalam hidup nyawa. Tuh Rasulullah kakasihku nang memberi. Bila datang duit dalam kehidupan nyawa. Tuh Rasulullah nang memberi. Kenapa Tuhan kayak itu? Undah hendak bungulai aja sedin. Paham maksud ulun lah. Nah inilah maksudnya Rasulullah itu orang terpilih. Nah ujar guru imbah dipilih Nabi Muhammad nih. Dipraktekkan Tuhan pulang, dibujuri Tuhan pulang. Kalau dipilih itu kan bahasanya iradat nang main. Kudrat Tuhan memang kayak itu pulang main. Nang dikehendaki Tuhan, nin tujuan nang dibujurakan Tuhan. Dasar Tuhan nih bilanya begawi pakai sabab. Bila begawi kadata tinggal Nabi Muhammad. Bila bauulah pasti lawan kekasihnya Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah ini kemuliaan kada kau diapa-apai orang terpilih. Ya kah? Amun kita di kampung ada nang tukang urut sebuting tuja nang dipilih pintangan bau urut. Nah, jadi kita datangi tukang urut sama datangi Rasulullah. Artinya khalifah Rasulullah ganti kisah. Nah, ya kala dah kau di apa-apa ya menurang tuh sudah dipilih. Ya kala tukang cabut angin. Nah, orang-orangnya tuh awalnya kita mahiri dalam sakampung tuh nang bisa beurut paling saya kong berdua dipilih. Dalam sakampungan tuh nang bisa cabut angin bisa saya kong berdua aja. Maka surung aja awak kas itu bila masuk angin deserta cabut angin. Hebatnya si Den. Paman cabutakan angin ulun. Beretaan gak aja si Den. Mon beretaan angin dicabut ya nang habis lalu ya kalau lah tak surung awak cabutakan si Den angin deser ampi. Angin tadi ampih penyakit pas takan nasidin masuk angin ya nang becari ke lain tuh kan becari khalifah nang lain ya kalau artinya siapa nang bisa cabut tangan angin lawan itu kan pelajaran bahwa si tukang cabut angin sadar lain unde nang harat sekalinya ya kalau lah sama aja tukang nang pengguntingan rambut tuh sidin begunting rambut bisa ke lain tak ya kalau jadi mencari khalifah juga mana orang nang bisa gunting kan cuman tetap hakikat hati nang bujur-bujur nang dipilih Tuhan itu penghulunya pemimpinnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maksudnya nurnya. Nah ya kalau lah kan ini kurang belajar sabab nih. Jadi bila bersalawat lawan Nabi ya kah dasar bujur dari hati dan pinandu ini kemuliaan Nabi ya kalau sama kayak kita nih dipilih Tuhan ada nang tinggi ada nang rendah ya lah
ada nang lamak, ada nang kurus. Tuhan milih tak. Ada nang muha sagi empat, ada nang bulat, ya kala. Nah, ada nang putih, ada nang hirang. Kada kawa dikakarasi, unda handak ya Tuhan. Unda handak. Kalau panang hirang misalnya nih dikarasi muha supaya putih, karasi ya. Dah kawa. Tuhan handak ya kalau lah. Kalau ayo nungkar misalnya make up nang larang, sapui ke muha putih misalnya, gulu habuk, betis hirang, jerakakan tuh terjadi tihi, wadai lapis berjalan dir, ya kalau lah, Allahu Akbar, bisi anak salusin 12 ikong, hirang beratan, betakun lawan orang sebelah rumah, memang kebetulan nang di sebelah rumah ini putih anak. Cil, adakah amalan supaya anak nih berputih? Bila keluar tuh anak putih, ujar nang acel dah tahu yonda, dasarnya keluar putih. Kalau cilai ada nang dimakan, nang dipakai, nang diamalkan, atau gaya posisinya kah diubah? Ujur aja betakon ya kalau lah, takon. Aku jar sidin bisa pang mendengar bilanya hendak anak putih keluar betian nanto rancaki makan tarung ya sidin. Ya nang behimat nungkar tarung. Hari pertama betianan tarung bebenam, hari kedua tarung betuup, hari ketiga tarung bepanggang, hari keempat tarung goreng, hari kelima tarung kentaki, tarung aja sampai 9 bulan. 9 hari cukup waktu nang di dalam parut keluar si anak putih lah anak biru iya. Ketuhukan makan tarung menbiru tuh kaliliwaran hirang berarti sudah menbiru tuh ya Allah. Allahu Akbar. Tuhan memilih Nabi Muhammad nang jadi segala sebab terjadinya alam semesta. Tugas kita apa? Pandanglah apapun yang kita lihat, apapun yang kita temui dalam kehidupan kita, Nabi Muhammad nang menunjuki, Nabi Muhammad nang membaiki lawan kita, Nabi Muhammad nang menampakkan kehebatannya lawan kita. Nah Tuhan imbah memilih dibujuri sidin maulah, itulah maksud innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna, ay innallaha yusalli. Allah selalu menambahi rahmatnya kepada kekasihnya Nabi Muhammad. Sampai hari ini rahmat Tuhan tuh kepada Nabi Muhammad terus mengalir. Sampai hari ini. Apa tambahan rahmat Tuhan? Nih panang kecongkongan nih. Tuhan selalu bersalawat kepada kekasihnya. Artinya Tuhan membujuri kehendak sidin nang memilih Nabi Muhammad menjadi penghulu segala sabab. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nah, ya kah? Pandang bujur-bujur. Oh, haratnya Nabi Muhammad. Bolehlah kita memuji Nabi Muhammad dari siapa? Kada boleh. Kita bekiau lawan Nabi Muhammad. Kenapa? Karena Nabi Muhammad orang nang ganti kisah Tuhan. Kiau aja sidin. Oh, berarti menuhankan Nabi Muhammad lah. Bungol. Kita sudah belajar. Tuhan kita sudah belajar, kita pinandu bener lawan Tuhan nih. Cuman Tuhan ini memilih jalur nang pakai sabab sesuai akal kita nang bebungulan ini. Diulah sidin sabab menimbulkan lah di situ Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kalau lah jadi pandang hebatnya Nabi Muhammad, haratnya Nabi Muhammad, ya kalau jangan kita nang kada tahu-tahu mun kayak itu jar berarti kita tak sambah Nabi Muhammad kada ya kah? Kita misalnya kada memakai lawan sabab berarti kita menghinakan, kada memuliakan Nabi Muhammad. Berarti Tuhan memilih dan menggawi pakai nur Nabi Muhammad, ternyata kita kada memakai, berarti kita ini sudah bisa-bisa ngarepnya. Berarti kita nih melayani pada jalan yang diatur Tuhan. Ketulahan, ya kah? Sama kita hendak menghilangkan nur Nabi.
Sama kita hendak menghancur nur Nabi, tapi Allah yutimmu nurahu walau karihal kafirun. Nur Nabi Muhammad akan selalu nampak dan terang walaupun banyak orang yang hendak meredupakan nur dan kekasihnya. Ya kah? Nur dari kekasihnya yaitu Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham ya maksud ulun lah. Ini paling kada. Jadi ulun menyampaikan ini ya kah tujuan diantaranya jangan tinggal Bang Nabi Muhammad, bawa tarus Nabi Muhammad, jangan ditinggal-tinggal. Karena Allah sendiri kada pernah meninggal Nabi Muhammad. Karena Allah sendiri kada pernah maulah atau meninggal menghilangkan Nabi Muhammad. Jadi kita mun hendak tatamu lawan Tuhan, pakai jalan yang Tuhan pilih, yaitu memakai nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat sujud ya kah lawan Nabi Adam karena mereka belajar Tuhan nih nyuruh ya lah. Ketika Tuhan menyuruh sujud lawan Nabi Adam, sujud malaikat. Nah kenapa di dalam manakib Syekh Saman Al-Madani mereka para malaikat sujud kepada Nabi Adam alaihissalam karena mereka dilajari dan dipadahi bahwa di dalam dirinya Nabi Adam itu ada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam Maulid Diba sekalipun. Kenapa jadi Nabi Nuh alaihissalam selamat daripada banjir? Karena di dalam diri Nabi Nuh ada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi Ibrahim selamat dari apinya Raja Namrud? Karena di dalam diri Nabi Ibrahim ada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa jadi Nabi Musa alaihi salam selamat dari kejaran Fir'aun? Karena di dalam diri Sidin ada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa Nabi Ismail tahan gantal lawan lading? Karena di dalam diri Sidin ada nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Allah telah memuliakan kekasihnya. Maka jalan kita agar kita dekat dengan Allah, maka muliakanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun ma'allah wa illa faqun ma'aman kana ma'allah. Jadilah engkau dekat dengan Tuhan. Wa illa bila kada kawa, dasar kita kada kawa kita mendapati Tuhan, memaraki Tuhan ini kada sanggup kita. Kalau pangpian beranai di kamar asa diurut Allah Ta'ala ajar kada ada sama itu. Kita ini kada kawa beparak lawan Tuhan. Lalu apa jalannya, solusinya? Wa illa faqun ma'aman kana ma'allah. Maka jadilah orang yang dekat dengan orang yang dekat dengan Allah. Siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi cari dan muliakanlah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amalannya sholawat. Banyak bersolawat. Baik, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad kah atau sallallahu ala sayyidina Muhammad kah ya kah atau sallallahu ala Muhammad. Jadi banyak aja bersolawat lawan jangan tertinggal bersalawar. Nah ya kalau lah jangan kada ingat bersalawat, jangan kada ingat bersalawar. Iya kah? Nah ilmunya dapat sudah nah. Untung nang hadir malam ini mudahan kita istiqomah nuntut ilmu. Nah karena ulun kira dan ulun beranggapan kita parak setahun sudah majelis, kira kau aja menangkap ilmu ini. Nah jadi ulun begamat menjelaskan. Dan insya Allah banyak lagi yang harus dijelaskan di kemudian hari. Ini pembuka dahulu. Mudahan terbuka ya kalau lah. Paham ya kalau maksudun lah. Nah, mun kada paham juga ya kalau begamat teh ngaran orang bujang. Begamat teh nyorong. Nah, orang bujang ya kalau lah. Begamat. Kalau kada paham jangan wani jelaskan ke orang. Ya kalau Alhamdulillah, alhamdulillah, luar biasa Rasulullah ini. Bahkan kita disuruh untuk mencari khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang seandainya khalifah itu ada di Cina sekalipun kita harus ke sana.
Utlubul ilma walau bisin. Tuntutlah ilmu yang menyelamatkan dunia dan akhirat walau bisin. Walaupun orang nang guru yang jadi khalifah Rasul ini ada di Cina anaknya. Seandainya tuh di Cina orangnya kasih tuan kita mencari. Inilah khalifah mutlaknya Rasulullah. Yang mana khalifah itu manjalasa aliman faka'annama jalasani. Bila duduk bersama orang nang alim khalifah Rasul ini sama duduk lawan Nabi. Man safaha aliman faka'annama safahani. Orang yang bersalaman dengan khalifah Rasulullah ini sama bersalaman dengan aku, kata Nabi. Waman zara aliman faka'annama zarani. Bila bertamu dan ziarah ke orang alim nang jadi khalifahnya Rasulullah ini sama ziarah lawan aku. Ini kedudukan khalifah pulang. Cuman itu pang ya kah, dalam kitab Taqribul Usul Sayyid Ahmad Zaini Dahlan menyatakan ya'dimul murabbiyuna fi akhiriz zaman. Ya'dimu ayyasturu. Banyak orang yang menjadi khalifah Rasulullah di akhir zaman bersembunyian. Kenapa jadi bersembunyi? Karena beberapa alasan. Idza ra'aita syuhan muta'an, ya kah? Dan seterusnya macam-macam alasan lalu buhannya bersembunyian. Idza ra'aita syuhan muta'an wa hawan muttaba'an wa ijabal mar'i bi nafsihi, ya kah? Alaika bi khassati nafsik wa da'il awam. Ya nang buhannya bersembunyian, nah manusianya kada karuan tampoh lagi. Nah, ya kah? Cuman ada jalan supaya kita ya kah diberikan guru yang membimbing kita, yaitu salawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena orang yang bersalawat itu orang yang doakan Nabi. Orang yang bersalawat itu orang yang muliakan Nabi. Orang yang banyak mendoakan dan memuliakan Nabi, maka Nabi langsung yang menjadi guru murabbi mursyidnya. As-salatu ala nabi taqumu maqam asy-syekh fit tarbiyah. Salawat kepada Nabi Muhammad itu menempati makam guru murabbi mursyid. Nah, bisa Rasulullah langsung yang membimbinginya atau orang ada khalifah dikirim Rasulullah untuk membimbinginya. Banyaki bersalawat ya kah? Nah, kada gagampangan. Ya kalau lah itu kedudukan Nabi nang kita puji tak, itu kedudukan Nabi nang kita muliakan tak. Jadi kada sekadar bersalawat aja kita imbah ini, tapi ada hakikat di dalam salawat kita memuliakan Nabi Muhammad sebagaimana Allah memuliakan Nabi Muhammad. Nah, ada khalifah Rasulullah nang dipilih, nang kayak tadi jar ulun tukang urut pintangan meurut khalifahnya, ya kah? Nang mencabut angin pintangan cabut angin. Cuman ada khalifah nang bujur-bujur persis mengisahkan sidin siapa? Iya nang bubuhan para aulia. Nah, mun orang tuh dipilih jadi khalifah, kasih itu aja cukup sudah. Sebagaimana penduduk Hadramaut, mereka kalau rindu dengan Rasulullah, mereka mendatangi dan ziarah ke makam Nabi Hud alaihi salam. Ya lah, rindu lawan Nabi Muhammad ziarah buhanna ke makam Nabi Hud karena ini khalifah Rasulullah. Nahnu nazurul Mustafa fi mazhari Hud alaihi salam. Kami ziarah ke makam Nabi Hud sebagai bukti kerinduan kami. Kami mendatangi kekasih kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ya kalau lah jadi apa aja yang membaiki lawan kita, nang beri duit kita, beri rezeki kita, beri nasi kita dan segalanya itu berkat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tuh sudah dipilih jadi khalifah Rasul ada gagampangan. Datuk Kalamtayan melihati banyu aja sidin tahu ukuran banyu. Belanda menakuni berapa tuan guru besar, tuan haji besar ukuran banyu nih. Cangangi sidin mintuja sekian di sidin. Dasar bujur diukur buahnya. Khalifah. Kenapa jadi khalifah kawa kayak itu? Rasulullah milih pulang. Karena Rasulullah tukang atur alam semesta, ada orang yang dipilih pulang. Tuan Surgi Mufti. Ya kalau lah
Datu Jamal nang di Banjar tah. Ujar sidin berucap bilanya ada banyu ada iwak. Bila ada banyu ada iwak. Belanda ni bore juga Belanda nih. Guru jar dalam nior tuh bang ada banyu ada lah iwak ya. Man bore Belanda ni juga. Apa ujar sidin? Buka ya sidin. Belah buhannya nior tuh mbah debelah malacong papuyu. Nang menunjuk siapa? Khalifahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, di Ampel dah, mun bisa ziarah ada kalau Mbah Soleh 9 kubur sidin. Ya kah? Dan berataan dasar asli loh. Oh, berataan Mbah Soleh. Kalau bang nang sebuting Mbah Soleh saya kong Mbah Dokon nggak ada. Dasar Mbah Soleh ke sesembilannya. Karamat siapa ini? Karamat Sunan Ampel. Ujar Sunan Ampel, jakanya ada Mbah Soleh, ejar kada betaharigat masih git nih, mencungol Mbah Soleh, padahal sudah berkubur orangnya, mencungol Mbah Soleh, mak nyapui sidin, meninggal pulang Mbah Soleh nih, berucap pulang Sunan Ampel, jaka ada Mbah Soleh, ejar kada rigat masih git, cungol pulang sampai 9 kali, kenapa 9 aja? Sunan Ampelnya wafat, jaka Sunan Ampel tuh belum wafat bisa 100 sanggup Mbah Soleh nih, nah. Ini orang menjadi khalifah, maka dari karena itu ziaratul aulia mustahabbatun, menziarahi kekasih Allah para wali-wali Allah dianjurkan karena di situ kita menemukan betapa hebatnya khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan bila datang ke situ sama sudah mendatangi Rasulullah, bila mendatangi Rasulullah sama sudah mendatangi Allah. Wa rafa'na laka dzikrak ai idza dzukirtu la ma dzukirtu illa wa dzukirta ma'i. Nah, ikam kada disebut aku ujar Allah kecuali ikam disebut jo hai kekasihku Muhammad. Tuhan kada pernah meninggal Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi cari dan hargai dipakai. Ada bapak ya kalau lah kita terlambat sedikit bisa ya kalau ciri diantara khalifah Rasulullah yang bujur-bujur mengisahkan sidin tuh di kiau hadir sebagaimana Rasulullah di kiau hadir. Dalilnya laqad ja'akum rasulun, Rasulullah mendatangi lawan kita. Nah, khalifah Rasulullah minta juga. Bahkan Sahibul Burdah sendiri menyatakan dengan jujur, ya akramal khalqi maliman aludhu bihi siwaka inda hululil hadisil amimi. Ya akramal khalqi maliman aludhu bihi, wahai Rasulullah orang yang paling mulia, ulun bepingkut kapian ja kamana lagi ulun bepingkut. Nah, ditafsirkan dan dijelaskan oleh ulama, begitulah juga kepada khalifahnya Rasulullah. Bolehlah kita berkiau, ya Syekh Seman, boleh. Karena mereka di kiau hadir. Baik bi'ainihi, ya kah? Atau bigairihi. Ya Syekh Abdul Qadir Jilani, boleh kiau. Ya Syekh Arsyad Al-Banjari, ya Syekh Muhammad Zaini misalnya, ya kalau lah boleh mengiau sama itu karena kiasnya kepada Rasulullah nang di kiau hadir. Ya kalau lah ya Imam Ghazali, nah jangan minta ya Ghazali nang lain kena hadir. Amang Ghazali kena hadir ya kalau lah bepangkat makiau ya kalau wahai guru. Nah, ini alhamdulillah kita masuk Dzulhijjah parak lagi. Parak mahaul Syekh Seman. Jadi insya Allah minggu selanjutnya kita majelisan anu guru Andiai kena bacakan anu sair-sair guru apa Syekh Seman 4 buting ya kalau lah nang ya Allah ya Rahman ya Syekhana ya Pak ya Syekhana ya Seman ya kalau lah ahbabuna fillah lawan sailillah 4 buting tah. Nah, mudahan kita dapat barakat ya kalau lah. Karena ulun bacakan satu tomat karena menakipnya ya kalau lah anu beisaan kita mbah itu bemakanan lah guru jar takoni panitia mun hendak nyaman lagi bawa soranganan. Nah, bebungkus 5 bungkus bawa misalnya ya kalau lah bagi udah kawan di higa. Nah,
Seikong 5 bungkus membawa, orangnya nang hadir 200 misalnya, ya Allah. 200 kali 5, nah banyak kayak yang kayak kita SD bahari ya Pak. Ya Allah. Tasarah panitia aja tuh kena. Yang penting kita mencoba memuliakan dan mengagungkan nih khalifah Rasulullah. Ya kah? Ya Syekhana, naraminya. Nah, cuman kita tahu dulu, sadar dulu, apapun yang terbit dalam kehidupan kita, kada lepas kita dari kebaikannya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka bolehlah kita ucapkan ini berkat Nabi Muhammad. Dan seterusnya, kalau kita mengerti ini berkat Nabi Muhammad, lalu muncul di kayah kita, ini tetap milik Nabi Muhammad. Kita kadada memiliki berkat. Ini berkat Nabi Muhammad dan masih milik Nabi Muhammad, bukan milik kita. Itu harus tahu kita. Lain ampun kita. Nah, ya kah? Kalau pang kita bisa-bisa unda nang harat kada. Ini berkat Nabi Muhammad dan masih miliknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham maksud ulun lah, paham lah. Jadi kita nyaman kena membaca nang sifat 20 nih kena. Artinya bila mengesahkan Allah kada tinggal Nabi Muhammad. Bila mengesahkan Nabi Muhammad kada tinggal Allah Ta'ala nih. Nah ya kala. Kayak itu jata. Nah nyaman jadinya. Alhamdulillah ya kalau banyak aja nang hadir juga. Artinya memilih majelis tuh, kada memilih pameran tadi sada ya kala. Nah kada apa-apa kita. Artinya beruntung kita malam ini dipilih untuk memahami kisah ini ya kala. Jadi kada ada lagi nang kalau. Nah, dan harapan ulun juga bila sudah pinandu dan kenal dengan cerita ini, lalu di akhir zaman atau di dalam kehidupan kita kena ada orang nang membuka kisah Nabi Muhammad tapi luput kawa pian kada umpat. Kawa kada umpat karena paham. Ya kah? Paham. Nah sama itu bahwa kedudukan Nabi Muhammad itu sangat luar biasa. Bahkan sampai hari ini yang kita rasakan adalah berkatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan mukjizat para nabi itu adalah mukjizatnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulai zaman Nabi Adam sampai Nabi Isa punya mukjizat. Dan orang yang jadi aulia punya karamat, itu semua berkat dan ngambil kebaikannya dari Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa kulluhum mir rasulillahi mul tamisun ghurfan minal bahri aw rashfan minad diyami. Kada danang lain, tapi Rasulullah lah yang tampil di alam semesta. Kalau kita jalan situ ketemu kita sama Allah. Kalau kita kada jalan situ berjauhan kita lawan Allah. Tuhan to jalan sini, kita jalan sini, belain jalan sudah. Maulah tetamu, ya kah? Kita hendak mendatangi misalnya guru, ya kah? Kita mendatangi ke rumah sekalinya sini di Duta Mall, ada bertamu kita, ya kalau lah. Nah, artinya masih ampun sidin ya man yaqumu maqamal hamdi munfaridan. Wahai Rasulullah yang hanya pian diberikan pangkat, bahwa pian orang yang terpilih untuk menceritakan cerita Allah di alam semesta, dan berkat itu masih ampun pian, hanya pian soronganan. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam jami'us sifatil kamaliyah wal munfaridu fi khalqihi wa khuluqihi bi asyrafi khususiyah. Banyak dalil-dalil yang menyatakan berkat ini berkat Rasulullah dan masih milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan paham. Nah jadi kawa kita ya kalau lah kena tuh begamat memasukkan tambahannya. Yang penting dulu selawat jangan ditinggalkan, selawar jangan ditinggal juga. Ya kalau lah. Alhamdulillah. Nah sadangnya kita ya kalau lah. Jadi karena sambungannya tuh nomor 2, amalan orang nang pinandu di Tuhan ya kalau lah selalu menerima apa yang telah ditetapkan oleh Allah. Nah yang penting kita sudah tahu dan sudah sadar bahwa kemuliaan Nabi Muhammad sangat jelas dan sangat nampak, dan kita mencari di mana cerita itu
ditampilkan oleh Allah. Sebagaimana kita di Kalimantan ini mengadakan acara haul para aulia semata-mata karena kita mengagungkan dan memuliakan Rasulullah yang nampak dan jelas di dalam diri para wali-walinya Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, karena minggu akan datang kita mahaul Syekh Saman Al-Madani. Apa karamat Syekh Saman? Di Kiau hadir. Apa karamat Syekh Saman? Apa hajat kabul? Apa karamat Syekh Saman? Bila pian mengiyau sidin, bahajat lawan sidin, mencintai lawan sidin, surga. Nah, ada gamtangan. Ya kalau lah, kenapa? Karena ini hakikatnya kebaikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tak ampun, tak halal, minta ridha, mudahan kita istiqomah nuntut ilmu, istiqomah beramal, dan mudah-mudahan kita berataan diberikan sebuah rasa mengagungkan, memuliakan, mendoakan dan selalu mencoba memandang bahwa kebaikan itu datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan kita berharap bertemu dengan Rasulullah walau hanya di dalam mimpi, walau hanya di dalam mimpi, walau hanya di dalam mimpi. Amin amin ya rabbal alamin. Tak ampun, minta halal, minta ridha. Afdalu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah la illallah la ilaha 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 illallah la illallah la ilaha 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 illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده يا الله يا الله يا الله يا الله الله يا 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 الله. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أوصل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك لأرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وقراباته وذريته أجمعين إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالدينا وأمهاتنا وقراباتنا إخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم بأسمائهم يا مولانا رب العالمين خصوصا إلى روح Haji Mukhtar.
وأصولهم وفروعهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم وأدخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إن